Mohia Khabane wa Sesotho Sermons and Programs. Dumelle ku dumedise ka lebitso le letle la Mmoloki Jesu. Sabateng sena se setle, sabateng se halalelang sa Morena. E le letsatsi leo a le beeletseng ka thoko beke le beke hore nna le wena re se phomole fela empa re ntjhafale maikutlong mme semoya sa rona se mmatahane le Morena wa rona. Ka jeno tjena ke na le moruti Phike eo e leng yena ya tlang hore robela bohobe tsatsing la kajeno e leng bohobe ba bophelo. Moruti wa ka ke kopa o dumedise babuhi. Babuhi ba Khabane ba lenaneo le leholo la Sesotho Programs and Sermons. Ke a le dumedisa hle ka lebitso le ratehang la Kristo wa Morena. Amen. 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 Mehe babuhi e ba le sentse le tseba hore ke nna ke kwantlane Molefi. Ke na le moifo wa haeso ka morao ka mona o thusang hore dintho tsena kaofela di nne di phalle ka thello. Ntate Thapelo Letete, Ntate Seiso Mokwediti, Ntate Moribe Lethapa le mme Mmamojela Selebala. Mme he jwalo ka mehla moo bang dipotso di teng, bea potso tse jwalo mane leboteng la rona la Facebook la Sesotho Sermons and Programs. Hape bea dipotso tse jwalo kanaleng yane ya rona ya Sesotho Sermons and Programs. Taba ena e tsamaya hape le moo ebang hona le dikopo tsa thapelo. Mme motsotsong wa jwale ntle le tshenyo ya nako ke tla etsa thapelo e tla beng e etsa fiella jwale be moruti o tswela pele. Ha re etseng thapelo. Ntate wa rona ya mosaleng haelo dimong modimo o halalelang re leboha ka tsela e kgethehileng ka sabata ya hao hang hape e ntle e halalelang. Mme le sabata re fa monyetla hore re ntjhafale ka hohle ka moo modimo wa rona wena o batlang ka teng. Ntate ya halalelang re kopa tshwarelo ya dibi. E le tshwarelo ya dibi molemong wa rona bahlophisi le bareri mmoho le babuhi modimo wa rona. Bane bohle re dumela hore mohau wa hao ke ona fela bokamoso le bophelo ba rona. Ntate ya halalelang re beha moriri ka tsela e kgethehileng motsotsong wa jwalo hore o tlobe le yena ha beha ditaba tsena mme a tla di behe ho latela ka moo wena o no ka wa di beha ka teng modimo wa rona ha e ne eba ditaba tsena di bewa ke wena ka setete. Ntate ya halalelang re kopa o be le rona bohle nakong ena ka lebaka la lebitso le letle la Mmoloki Jesu. Amen. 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 Mohia Khabane ke se ke fetisa dithapo tsena ke di nehelana ho moruti wa ka. Mohia Khabane wa lenaneo le leholo la Sesotho Programs and Sermons. Ke a dumedisa lebitsong le matla le ratehang la mophodisi wa rona e leng Kristo Morena. Amen. Le tsatsing lena la kajeno sabateng sena sa kajeno ha ke re shebe molaetsa mmoho le wena molaetsa o ke fumaneng o mpha matla o nkgothatsa mme ke tshepa hore ka ha o nkgothaditse le wena o tla o kgothatsa. Lengolong la moprofeta Ezekiel kgaolo ke ya 37 re qaleng ka temana ya pele ho ya 14 verse 14. Ezekiel chapter 37 verses 1 to 14. Mme ba le ka mantswe yana. Sehloho se re ho profetelwa Israel hore o tla kgutlela hae le hore Efraim le Juda ba tla boela ba etse mmuso o le mong. Temana pele re letsoho la Jehova la eba teng ho nna mme Jehova a ntlosa ka moya a mpeha hara thuta mme ne e tletse masapo. Temana bobedi a mpotisa ona ka nqa tsohle mme ka bona hoba a mangata haholo hodima thuta hape ka bona hoba a omeletse haholo. Ke pheta temane ya bobedi tlasana mono. Ka bona hoba a omeletse haholo. Ya ba hore ho nna moramoto
na masapo ao a ka tsoha na? Ka re Morena Jehova ho tseba wena. A re ho nna porofetela masapo ao o hona. O ho masapo a omeletseng. Mamelang lentswe la Jehova. Morena Jehova o re ho masapo ao, bonang ke tla kenya moya wa ka ho lona. Le tle le tsohe, ke le apese ka mesifa, le ho medisa nama ya lona, le ho le apesa ka letlalo, le ho kenya moya wa lona, le tle le tsohe, mme le tla tseba hoba ke nna Jehova. Yaba ke profeta ka moo ke laetsweng ka teng, ka re ke ntse ke profeta ha hlaha modumo, mme ka bona masapo a sisinyeha, mme masapo a atamelana, lesapo ho lesapo la lona. Ka re ke ntse ke tadimile, ka bona ho hlaha mesifa ho ona, le yona nama ya mela, mme letlalo la kwahela hohle, ho mpa ho se moya ho ona. Yaba ho nna profetela moya, o profete mora motho, e re ho moya, Morena Jehova o re, moya tswa meyeng e mene, o bulele ditopo tsena, hore di boele di phele. Yaba ke profeta ka moo a ntaetseng ka teng, mme moya wa kena ho tsona, tsa phela tsa ba tsa ema ka maoto, e le sera se seholo haholoholo. Yaba hore ho nna mora motho masapo ao ke ntlo yohle ya Israele. Bona ba re masapo a rona a omeletse, tshepo ya rona e timetse, re fedisitswe. Ha ho le jwalo, o profete o re ho bona, Morena Jehova o re, bonang ke se ke tla phetla mabitla a lona, ke le nyolle mabitleng a lona, lona setjhaba sa ka, ke le busetse naheng ya Israele. E tla gobane ke phetle mabitla a lona, ke le nyolle mabitleng a lona, lona setjhaba sa ka le tla tseba hoba ke nna Jehova, mme ke tla kenya moya wa ka ho lona, le tle le phele, ke tla le busetsa naheng ya lona, mme le tla tseba hoba ke nna Jehova, ke boletseng hoo, ke ho etsang, ho rialo Jehova. Morena ka mehla o hlohonolofatsa palo ya lentswe la hae mmui ya ratehang. Sehloho sa rona sabateng sena sa kajeno se re fela masapo a omelletseng a ntse a ka phela hape. Masapo a omelletseng a ntse a ka phela hape. Pale e re fuwang mona lengolong lena, thutong ena e matla ya letsatsing lena la kajeno, moprofeta Esekiele o re a iswa thoteng ka moya. Ha a fihla thoteng ena, o bona masapo a mangata. Masapo ana ntho e neng e nyahamisa ka ona, a ne a omelletse masapo ana. Mohlomong ana tadima eka ke a kgale haholo, se ke fihli moo ho shweleng phoofolo, e ka ba ho shwele pere kapa tonki, meraka kwana. Masapo ha omelletse a mpha kutlwisiso ya hore phoofolo ena e kgale e ne e tshwelle, mme ha hona tshepo ho masapo a omelletseng, ke taba ya kgale. Wa bona omelletse a le boemong bo hlwekisang tshepo, hore ke taba e leng kgale e fetile ena. Ho se re ka letela fela hore a bole, a fetohe mobu, o ra bona omelletse masapo ana. Empa ha o theoha ka ditemana tsena, o a manollelwa hore ena ke ntlo ya Israele. Potso ya hlaha temaneng ya boraro mono, ho thwe yaba hore ho nna mora motho e leng Esekiele, na masapo ao a ka tsoha na? Na a ka tsoha na masapo ao na?
ha ke tsebe mmamedi a ratehang hore na ebe wena bophelong ba hao ke ntho se ngo lahlile tshepo ho yona na, ya o tadimehang hore ho lekuwa sohle empa ha o tadimeka bophelo bo ka hlola bo sa ba teng, phetoho e ka hlola e sa ba teng le ka mohla o le mong. Boemong ba temana ena ha ono e ngolwa ho bua ditaba tsena tsa yona, e ne le boemo ba Israele. Israele o na lahletswe ke tshepo ya hore a ka boela a kgutlela habo Jerusalema, Juda. Ho no bua le Israele e kgolehong hobane di a sitelwa Modimo a e tlohella hore diradi hape di ise kgolehong. O no bua hape ka boemo ba semoya ba Israele bo neng bo sa tshepisi. Boemong ba bona ba semoya bo ne bo nyotobetse. Re ka re ka mantswe a mang ne ba le hole le Modimo wa bona, Jehova wa makgotla, Modimo wa nnete ya renang ho tsohle, ya entseng mahodimo le lefatshe. Ebe nna le wena ka jeno masapo a ka bolela na, mohlomong a ka bolela bophelo ba rona ba semoya bo seng bo le hole le Modimo, mo mohlomong re se bile re ha o sana taba. Mohlomong maemo a ka bontsha tshwantsha dikamano tsa rona le ba bang tse bosula, tse sa tshepising, tse sa kgothatseng. Mohlomong hape maemo a ka bontsha malapa a rona a tshwatlehileng, ao ho seng ho tadimeha eka ha hona mohla le ha o le mong fela mo a ka boelang a kopana hape. Mohlomong masapo a ka bolela dikapole tsa seng di bile di divorcitse empa tshepo e sa le teng. Ho thwe masapo ana a ka tsoha hape. Ha o kgathale na ke eng eo e shweleng ebileng e se bile o omeletse kgale, empa temana e re ka moya wa Jehova e ka tsoha hape, e ka tsoha hape. Mohlomong masapo a omelletseng a hlalosa wena o le mokreste o so o ile semoyeng, bophelong bona o tsejwa ka bona bo sehlahlo bo matla ba semoya. Mohlomong o no tsejwa e le wena ya etellang pele sehlopha sa thapelo le kerekeng. Mohlomong lelapeng e ne le wena ba hopotsang ha e le hora ya thapelo. Mohlomong e ne le wena ya tsejwang ka ditemana tse matla tse kgothatsang, tse phahamisang ba bang. Mohlomong o no le moreri ya matla empa ka jeno o so tshwana le lesapo le omelletseng le hlokang tshepo. Mohlomong ka baka la dithethefatsi tseo o seng o etseng tepong ya tsona di o tshwere ka hohle-hohle, ha o sa na tshepo hore moreri yane a ka tsoha hape. Mohlomong ka lebaka la dino tsa tahi tseo seng o di sebedisa ka jeno, batho ba ba o tadima ba ga o ke lesapo le omelletseng, le kileng la phela, le re kileng ra le rata, le kileng la re susulusa, empa bona ka jeno le omelletse lesapo lena. Empa tshepo e sa le teng hle, lona lesapo leo ka moya wa Jehova ntse le ka phela hape. Lona lesapo leo le seng le sena nama ho lona, le seng le sena mesifa, leo seng o sena moya, ye ka moya wa Jehova lesapo le omelletseng ntse le ka phela hape. Tse hlolang rona re le batho ha di siti Modimo. Sengwading se seng se re man's extremities are God's opportunities. Tse kgolo tse sitang motho ke ba monyetla ho Modimo ka hore a sebetse. Mohlomong a masapo ana a mang e ne e le baetapele ba tsamaisang mmino dikerekeng, ba tsejwang hore ha ba le teng kereke ka sisinyeha, ya bina, ya ba tlasa tsosoloso e matla. Empa ke bane mohlomong ba se ba le kantle, lefatshe le ba nkile, dithethefatsi di ba nkile, dino tse tayang di ba nkile, metswalle e mebe e ba nkile, di-party tsa lefatshe di ba nkile. Ba se ba tadimeha jwalo ka masapo a omelletseng, a nyahamisang,
a go senang tshepo. Empa potso e re na ka phela na? Potso ena ile ya imela moprofeta Esekiele ho fihlela morena ya gaba ka wena hore a tsa ka phela hape masapo ana. Profeta hle o budulele moya hodima ona, ke eme mona le nna ke profeta letsatsing la kajeno, ke wele hle masapo a omelletseng. Utlwa lentswe la morena, utlwa lentswe la morena. Ha ke tsebe na o lesapo le omelletseng o le ho kae na, mohlomong hara ntlo ya thitelo letsatsing la kajeno. Ke wele hle lesapo le omelletseng, utlwa lentswe la morena, phela hape. Ha ke tsebe mo o leng teng, mohlomong o ka hara tjhankana ka lebaka la hobane sebisi ile sa o kgarametsa hore bo kene le ditlolong tsa molao. Ke a profeta kajeno ke re wele hle lesapo le omelletseng, utlwa lentswe la morena, bophelo ha bo be teng hape, kgutlelana le Modimo. Mohlomong o no tsejwa e le wena a tsamaisang di-Bible study tse matla tse kgothatsang, kapa o le moreri ya matla. Ke profeta hodima bophelo ba hao ka lentswe la morena tsatsing lena la kajeno ke re lesapo le omelletseng, utlwa lentswe la morena. Esekiele o re itse ha profeta ya ba mesifa e qala ho phela, e ba teng ho masapoana, empa ho se nama. Ya gantsa profeta hape ya ba le nama e a mela hape hodima masapoana a omelletseng. Ba sala le setopo fela, ya ba jwale ho haella moya kona o siko. Ya ba ho thwe hweletsa le moya hape. Itse ha hweletsa moya hore moya hlaha dikgutlong tse 4 o kena ho masapoana. Itse moya ha o kena ho masapong ana, bophelo ba e ba teng. Bophelo bo ka ba teng le ho wena ngwaneso. Mohlomong o ke kwa qala o matha, empa mohlomong re ka qala ka ho bona o rapela. Empa mohlomong hape re ka qala re bona o tloha dibakeng tseno tse kotsi tseo tumelo ya hao e sa dumelaneng le hore o be ho tsona. Mohlomong hape kgato e nngwe re ka e bonang, re ka bona o ya ntlong ya Modimo ya thapelo. Re ka bona hape o so tshwara Bibele ya hao, o so bala ditemana. Ka moya wa Jehova tsohle di a kgoneha, tsohle di a etseha. O ke ke wa shwella sebing. Ka lebitso la Jehova ke a rapela hodima bophelo ba hao hore o kgutlanela le Modimo wa hao, o tle hae, o ska shwella sebakeng seo tla ga o shwelletse ho sona. Ebe mohlamorana Jesu a tlang, ebe o sitwa ho kopana le yena, o sita ho mona. Se ka ba le taba na batho ba tla reng. Ha bohlokwa ke hore wena o tsosolosehe, o phele hape, o kgutlelane ho Modimo, bophelo bo be teng. O swabise dira tsa hao, o etsetse moya wa hao toka, o etsetse favor, o kgutlelane le Kriste, hore hobane ke yena fela ya nang le matla a ho fana ka bophelo bo sa feleng. Tsohle di a etsahala ka thapelo, di a etsahala ha o kgutlelana le Modimo. O fana ka moya o halalelang hore o fe tlholo hodima ditlwaelo tse fetolang batho makgoba. Modimo a ka o hlolela, Modimo a ka lokisa lelapa la hao le tshwatlehileng. Le ha ne ba divorce se le teng, Modimo yena o na le matla le a fetang pampiri e ngotseng divorce. Ka moya wa Jehova lelapa la hao le ka phela hape. Ngwana hao a nkuweng ke dithethefatsi, ka lebitso la Jehova a ka kgutla hape, a kgwa dithethefatsing, a phela hape. Ngwana hao a kgarameditsweng ke sebe le sita le so thweng senyala motho, a ka phela ka Jehova hape. Ka lebitso la hae a ba matla, eo ka kgutla tla ba moreriane a matla, le a matla ka ho fetisisa kgetlong lena. Wa tlo ba choir conductor yane ya matla, wa tlo ba music conductor yane ya matla, le ka ho fetisisa kgetlong lena la hona jwale. Wa tlo ba that prayer warrior, senatla sane sa thapelo se neng se tsejwa, le ka ho fetisisa kgetlong lena. Hobane moya wa Modimo o matla ho feta matla a rona a tlhaho re le batho. Masapo a omelletseng a ka phela hape, o ka phelela Modimo hape, o ka ba matla hape, o ka ba motho a molemo setjhabeng sa heno, lelapeng la heno, hohle moo phelang teng. Wa ba motho a nang le dikamano tse ntle le batho ba bang, le ba neng ba se ba otetse, ba seng ba kgetse thawele ka matla a Modimo, ka moya wa Modimo. Dintho di ka fetoha
batho ba tla makala, Modimo yena o tla roriswa. Modimo wa bokwe, Modimo ya tsebang ho lokisa dintho, ya fetolang dintho esita le dintho tseo re neng re se re sena tshepo ho tsona, ya di lokisang a di etse ebe tse ntjha, tse kgahlehang, tse ntle, tse matla, a makatse lefatshe, lebitso la hae le roriswe. Phela hle masapo a omeletseng, utlwa lentswe la Jehova, Modimo a roriswe le hoseng ona. Ha re etseng thapelo. Tata rona ka leboha hobane rona morena le ha re se re inyahametse, even when we have given up on ourselves, dear Lord, re sa re hlile re lahlile tshepo ka bo rona, wena ntate o ntso na le tshepo. Hana le ka mohla o le mong o lahle tshepo bakeng sa rona, empa ka dinako tsohle o ntso na le tshepo. Le ha re baleya ebile re tshwana le ngwana le hlaswa, re balehela hole le sefahleho sa hao, re ya ditseleng tsa timelo, wena o re sala morao, o ntso re bitsa hle ka lentswe le tletseng tlhomoho, o re tloho ngwana ka tloho, kgutlela hae. Mohlomong kana ba ke rona letshehare nena, masapo a kileng a tsejwa e le batho, a phela a le matla, a kgahlisa, a etsa diketso tse matla, a tumisa lebitso la hao. Ba mohlomong ka jeno ntate, ditsela tsa mobe di ile tsa re kgarametsa, tsa re di etsa hole, se re tsejwa ka dintho tse mpe, re se re sentse dikamano le batho esita le wena. Empa lentswe la hao le re masapo a omelletseng a ka phela hape, a ka tsoha hape. Re kopa go tsosolose morena, mme o qale ka nna jwalo ka Mminathoko a bolela le sabateng sena se setle. O masapo a rona morena a ka fumane mesifa ya semoya. O morena ha ye re fumane, ha go mmele nama ya semoya, ke re phele moyeng, o go re thuse, re kgwe morena esita le dinthong tse fetolang batho makgoba, dinthong tse mpe tse nyalang batho. Re hlolele wena morena Jesu hobane o na le matla ohle. Re thuse morena o re kgutlisetse di-positioneng tsa rona tsa ho sebeletsa le ho sebeletsa setjhaba sa hao tse matla, hore morena e tle ha batho ba makala, lebitso la hao lona le tle le roriswe ka mohlolo o entseng wa ho kenya moya, wa ho kenya mesifa, o medisa nama masapong a omeletseng. Hlonolofatsa momamedi, hlonolofatsa le lelapa la hae morena, re hlonolofatse bohle bana ba hao. Re kopa ho kgutlelana le wena, re lokise morena, re bope botjha. Le hana se re tadimeha eka tshepo ha e sa tla ba teng, ha o sa tla ba le ho kgutlelana le wena, empa ntate ka jeno re re ke rona bana, re kgutlela ho wena, re matlafatse, sebetsa hape ka rona ka tsela e matla ka ho fetisisa le ho feta pele. Ke kopa rona ntate le teboho ka ho utlwa, hobane re kopile ka lebitso le nang le matla la mmoloki wa rona e leng Kreste morena wa rona. Amen. Amen and amen. Amen and amen. Ga leboha moruti ka ditaba tseno tse matla ruri tse reng fela masapo a omeletseng a ntse a ka phela hape, ruri ditaba tse matla. Mme he mo ya Kgabane, ke dumela ruri o mametse ditaba tsena ka hloko, tse hlileng di tobileng taba tse lekang ho ntjhafatsa semoya sa rona. Ke boetse ke le Kwantlane Molefiku le baka tse le kgethehileng mo ya Kgabane, ha o nkile nako ya hao ho mamela ditaba tsena. Hopola he hore o tlobise dipotso tsa hao mafapheng ane ke supileng leqepheng la rona la Facebook, kanaleng ya rona mane yona ya YouTube, e le hore le dithapelo ka mokgwa o tshwanang di fete dikopo tsa tsona, jwale re tsebe ho bona hore re ntse re beanang, re ntjhafatsanang jwalo moreneng. Mme he ntle le tshenyo ya nako, re se re etseditswe thapelo. Ke mpe ke lebohe ntate Thapelo Letete, ke lebohe ntate Seiso Mokuditi, ke lebohe ntate Moribele Thapa,
ke lebohe mme Mmamojela Selebalo ka tshebetso eo ba e etsang e kgolo ya ho bona hore mosebetsi ona beke le beke wa etsahala. Nna ke Kwantlane Molefi, ke o leboha ka tsela e kgethehileng, mme ke a o leboha moruti Phike. Re ka babaisa babui jwale ho fihlela hang hape ha re bonana Sabateng se tlang. Amen. Amen. Morena o kgotswa lehlohonolo fatshe babui ba kgabane ho fihlela Sabateng se tlang. Amen. Amen.